إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лераме бусалба нах, боккъала вай дӀадаханчу рузбанехь билгалдаьккхира хӀокху ислам динехь уггаре доккха хила долуш долу Ӏибадат. И диччахь хуьлуш болу кхерам, и дичча стаг дин чуьра араволуш хилар, бусалба дин чуьра араволуш долу хӀуманаш, лераме бусалба нах, мацца олуш долу хийла дешнаш стаг дин чуьра аравоккхуш долу дешнаш ду. Хийла стага шен леларехь деш долу хӀуманаш дин чуьра аравоккхуш долу хӀуманаш хуьлу. Иштта даг чохь стагана ислам дин доцуш долу кхин дин нийса хетча, бусалба дин чуьра аравоккхуш долу хӀуманаш ду уьш. Иштта ца дича, бусалба дин чуьра араволуш долчех цхьаъ дара даханчу рузбанехь вай дийцинарг. И хӀун ду? Ламаз дитар ду и, таркус-салахь. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къеггина долчу хьадисехь билгалдира вайна, вайнийн, керстанийн юкъахь йолуш йолу башхалла ламаз дитар ю шуна аьлла. Делахь, лераме бусалба нах, боккха сингаттам бу. Тахана и санна долуш долу хӀума дийцча, стаг дин чуьра аравоккхуш долуш долу хӀуманаш, навакъизаш дийцча, цхьаболу нах цунах шайна гӀирс бо я нахана тӀехь хӀукмаш дан хӀитта-кх уьш. Иштта масал далор ду вай, муьлхха а стага шен матта тӀехула олуш долчу хӀуманаш, хийла хӀуманаш ду дин чуьра аравоккхуш, элира вай. Хийла стага шен леларехь дичахь и хӀума дин чуьра аравоккхуш хӀуманаш ду, элира вай. Иштта даг чохь ислам дин доцуш кхин долуш долу дин нийса хетча, иза дин чуьра аравоккхуш хӀума ду, элира вай. Делахь, и санна долу хӀума дийцча, масалан, ламаз дича стаг бусалба дин чуьра араволуш ву аьлла дийцина вай, и хьехам хьуна ма бац. Ламаз деш волу хьуна бац и хьехам. И ламаз деш воцчу стагана бу иза. И ву цунах вага везаш верг, и ву цунах кхера везаш верг. Хьо сиха ма ло тахана, ламаз ца деш волу стагана ваха а гӀо я, и керста ву. Ламаз деш вац хьо, жима стаг ву, аз деана вайн тӀе, шен дена хьо керста ву баха дӀахӀоьттина. Анта кафир, хьо керста ву бохуш хабар дийца хӀоьттина, иштта хьехаме ладоьгӀча. Нийса ма дац и тахана, вай дийцина дукха къеггина, шуруту такфир, давабиту такфир, маваниӀу такфир, такфир муӀайян, цхьа билггал цхьа стаг, и керста ву ала лууш валахь, цуьнан бехкамаш бу, шен а бехкамаш бу цуьнан, и стаг керста ву алале хьалха, шен маваниӀаш ю цуьнан, шен шуруташ ю цуьнан, давабиташ ю цуьнан. Хьукму ридда дуьйцуш фикъхьангахь Ӏеламнаха къасто дезаш хӀума ду иза. Тахана и санна йолуш йолу Ӏамал шегахь йолуш волу стаг и вага везаш, иза юхавала везаш, цунна беш хьехам бу и, яхи. Хьо вац тахана кхечунна тӀехь хӀукманаш деш дӀахӀотта везаш вац хьо. Цундела, баракаллаху фикум, къаьсттина кегийчаьрга кхайкхам бу вай. Иштта навакъизаш йийцча, и навакъиз бохург хӀун ду, бусалба дин чу стаг араволуш долу хӀуманаш дийцча, и хьехам хьуна бац, и хьехам и шегахь долуш волчу стагана бу. И хьехам хьоьга и стагана хьукам дайта беш бац. Ӏеламнаха иштта беш бац иза. Ӏеламнаха такфир мутлакъ, такфир муӀайян бохуш хӀумаш ду оцу декъехь, правила ю и шарӀехь. Такфир муӀайян дац ас даханчу хутбехь дина. Такфир муӀайян бохург хӀун ду? Цхьа а стаг билгалваьккхарий ас, хӀара стаг керста ву бохуш? Ца ваьккхара. Амма ламаз ца деш волу стаг керста ву эларий вай? Пайхамар хьадисаш далийрий вай, аяташ далийрий вай, Ӏелам-нехан дуккха дешнаш далийрий вай. Делахь цуьнан маьӀна хӀун ду? И ца деш волу стаг, и ву вага везаш верг. То есть, и бохург хӀун ду вуьшта аьлча, и ву шен балхах вага везаш верг. Тахана и ца деш волу стаг, и хьа а лаьцна, цуьнца юкъаметтиг, и дӀанисдан гӀерташ ву хьо. Оцу тӀехь сихвелла. Хьовсал, имам Ахьмад, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Цуьнан заман чохь уггаре боьха ши тайпа хилла дуьнен тӀе даьлла. Шиъ бидӀат. Жахми, муӀтазилиташ. Жахмхошна юкъахь болуш болу церан коьртачарна, я муӀтазилиташ юкъахь болуш болу церан коьртачарна цӀераш йохуш, билгал бохуш, и нах такфир дина дац шуна цо. Оццул воккха ша Ӏеламстаг воллушехь, оццул шегахь баххаш боллушехь, вай нах бусалба дин чуьра арабовлуш долу хӀуманаш шайгара дуккха цара дуьйлуьйтушехь. Цундела вай даиман дуьйцуш ду, къаьсттина кегийчаьрга самавеш боху вай, цхьа хӀума иштта стаг дин чуьра аравоккхуш хӀума ду хӀара аьлла дийцча, вагӀо я и хӀума шегахь долуш волу стагана сиха цунна цӀе кхолла, сиха цунна оцу тӀехь хьукам дан сиха ма ло. Цул тӀаьхьа, лераме вежарий, лераме бусалба нах, вай тахана юха къамел хир ду хӀокху ислам динехь уггаре сийлахь долчу Ӏибадатах лаьцна. واعرفوا من الحكم العظيمة فيما أمركم به من العبادات. АллахӀ Дала хӀокху ислам динехь Ӏибадаташ тӀедихкина вайна. Ӏибадат бохург ду, ахь деш долу хӀума ду иза. Уьш тӀедехкар шен маьӀна ду шуна, доккха хьикмат ду шуна, валлахӀи. فيما نهاكم, АллахӀ Дала вайна хӀокху ислам динехь хийла дихкина хӀуманаш ду, хӀара хӀуманаш ма де аьлла. И хӀуманаш ма де аьлла Дала вайна нехь дарехь, вуьшта аьлча, уьш вайна дехкарехь, цуьнгахь доккха маьӀна ду шуна, хьикмат ду шуна. من موجبات الإثم والسيئات، فإن الله تعالى يأمركم به لاحتياجكم إليه وقيام مصالحكم الدينية والدنيوية عليه. فالعبادات التي أمر الله بها كلها صلاح للقلوب وصلاح للأبدان. Цундела АллахӀ Дала вайна тӀе мел диллина долуш долу Ӏибадат вай дегнаш цӀандеш, вай дегнаш тодеш, вай дегӀмаш тодеш, وصلاح للأفراد, вай хӀора стаг ша ваьккхича, иза товеш, وصلاح للشعوب, къам тодеш, юкъара хьал тодеш. ВаллахӀи, АллахӀу субхьанаху ва таӀала тӀедуьллуш мел долуш долу Ӏибадат адамийн хьал тодеш тӀедиллина ма ду иза. АллахӀ Дала массо а нехь дина долу хӀума, доьхкуш долуш, хьарам ду шуна хӀара аьлла долу хӀума, АллахӀ Дала вайна пайденна ма ду и ша дерриге. ألا, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, وإن في الجسد مضغة. Оцу дегӀа чохь цхьа жима кийсак, жижиг ду шуна. إذا صلحت صلح الجسد كله. И жима кусок оцу жижигах иза тоелча, дерриг а дегӀ толуш. وإذا فسدت فسد الجسد كله. И галдалахь, и кусок жижиг, дерриг а дегӀ галдолуш. Цундела, ألا وهي القلب, дог ду шуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайна тӀедиллина долуш долу Ӏибадаташ, أيها الناس, ша долу вайна тӀедиллина долуш долу фардаш, фуруж, фараизаш, цуьнгахь вай и меже, хӀинца вай йийцина йолуш йолу, оццул жима хилла йолуш йолу и меже тоя, и тоеш тӀедихкина ду уьш. Цундела вай хӀора мухьтаж ву إلى ربكم. أنتم إنكم محتاجون أيها الناس إلى ربكم ومضطرون إليه، ليس بكم غنى عنه طرفة عين، فاعبدوه واشكروه وأديموا ذكره وشكره. Цундела вай хьашт йолуш ду оцу АллахӀ Деле. Цундела вай даим Дела хьехо везаш, АллахӀан хастам бан безаш хьал ду вай. АллахӀан вайгара хӀумма а ца оьшу, амма вайна оьшу АллахӀера ша мел дерг. Цундела, субхьанаху ва таӀала, АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долчу оцу Ӏибадатех хӀокху ислам динехь уггар доккха Ӏибадат ду иза. شرع لكم الصلوات الخمس, дийнахь деш долу пхиъ перз ламаз ду иза, التي تطهر القلوب, вай дегнаш цӀандеш ду цо, من الذنوب, къинош дарх. Иштта, وتوصل العبد إلى غاية المطلوب, эхь лоьхуш долчуьнга хьо кхачош ву цо. الصلوات التي هي صلة بين العبد وبين خالقه. АллахӀний хьо кхоьллина волу, хӀара дуьне Ӏалам кхоьллина волуш волчу хьуний юккъехь зӀе ю иза, ахь латтош. يطهر ظاهره, хьан тӀехула тоайо цо хьан лелар, وباطنه, хьан кийрахь дерг тодо цо, حين يريد الصلاة. Ойла еш, стаг ламаза дӀахӀуттучу хенахь Дала тӀедиллина долуш долу фард, цо хӀун до, уггар хьалха хӀун до цо? بطهارة، فيأتي إليها بطهارة البدن. Шен дегӀ цӀандан дӀахӀутту иза. Уггар хьалха цӀена хила везаш ву-кх иза. Ойла ехьа, массо а боьхачу хӀуманах, массо а нажас долчу хӀуманах хьан дегӀ цӀандо ахь. ЦӀена хуьлу хьо. ويقف بين يدي ربه خاشعا خاضعا لا يلتفت بقلبه ولا بوجهه. АллахӀна дуьхьал дӀахӀутту хьо цӀена волуш хьан дегӀа тӀехь. Ламаз карахь а долуш, хьаставелла волуш, АллахӀан корта охьатаӀийна волуш, кхоьруш волуш, дог кхоьруш долуш, дӀасахьоьжуш воцуш. قلبه متصل بالله, хьо кхоьллина волчу АллахӀах хьайн дог хӀоттаделла а волуш, ووجهه إلى بيت الله, АллахӀа дӀахӀоттийна долуш долу цӀене дӀайирзина хьайн юьхь йолуш, فهو متجه إلى ربه ظاهرا وباطنا. Ойла е, ламаз тӀе хьо дӀахӀоьттича, тӀехула хьайн дегӀаций АллахӀна дуьхьал дӀахӀоьттина ву хьо, чухула хьайн кийрахь долчу хьайн дагаций АллахӀна дуьхьал дӀахӀоьттина ву хьо. يتلو كتابه. Оцу ламаз тӀехь Дала тӀедиллина долуш долу хӀун до ахь? Делан китаб доьшу ахь. ويتدبر, ойла йо ахь цуьнан, ما يقول ربه, хьайн Дала хӀун боху хаьа хьуна эцу китаб чохь? من أوامر ونواهٍ. Оцу ламаз тӀе дӀа а хӀоьттина Дала дийцина долуш долу амарш, нахьинаш, аяташкахь долуш долу, يتأمل ما يتلوه, доьшучун ойла йо ахь, со вуй те хӀара омра кхочушдеш, со вуй те хӀокху нахьинах ларлуш? ما يتلوه من أحسن القصص, иштта хаза хила долуш долу дийцарш, ламаз тӀе дӀа а хӀоьттина, التي بها المواعظ والاعتبار, хьоьга ойла йойтур йолуш, хьуна хьехам болуш долу, хаза хила долуш долу дийцарш дӀадахана долу. إذا مرت به آية رحمة, къинхетам бар дуьйцуш, ялсамани чу бусулба нах бахуьйтур долуш долу аят хьайна хезча, طمع في فضل الله, Делан къинхетаме сатуьйсу ахь. فسأل الله من فضله, хьайн дагахь, хьайн кийрахь АллахӀах къинхетам боьху ахь. وإذا مرت به آية وعيد, Дала Ӏазап луш долуш долу аяташ, Ӏазап дуьйцуш долуш долу аяташ тӀекхаьчча, خاف من عذاب الله, Делан Ӏазапах кхоьру хьо. فاستعاذ به, АллахӀе хьо ларвар доьху ахь. ثم يركع. Ойла ехьа, иштта хаза хила долуш долу Къуръан деш, цуьнан ойла а йина, тӀаккха хьо ваьлча, «الله أكبر» олий, хьайн букъ охьатаӀа боккху ахь, сийлахь волчу АллахӀан. РукуӀе воьду хьо. Дала Къуръан чохь: «واركعوا مع الراكعين», аьлла-кх соьга, рукуӀе гӀо, ва нах, рукуӀ деш болчаьрца цхьаьна. АллахӀан рукуӀ деш ву-кх со. ОхьатаӀа хьо, АллахӀана гола воьдуш ву-кх хьо. АллахӀе боху ахь, سبحانه وتعالى, со хьан лай ву хьуна. Я АллахӀ, ахь со кхоьллина ву хьуна, боху ахь. Юха хӀун до ахь? «فسبح باسم ربك العظيم». Оцу рукуӀе вахча АллахӀан тасбихь дан волу хьо. «سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم». ХӀунда? Дала Къуръан чохь боху: «فسبح باسم ربك العظيم». Хьайн Делан цӀе йоккхуш, хьайн Дела цӀанвелахь, хьайн Далла тасбихь делахь, боху хьоьга. «اجعلوها في ركوعكم», аьлла Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, тасбихь шайн рукуӀехь делушна, аьлла цо. Юха цул тӀаьхьа «يرفع رأسه مثنيا على ربه». Юха цул тӀаьхьа ши куьг хьала а ойбе, Далла хастам бо-кх ахь. «سمع الله لمن حمده». АллахӀна хезаш ву-кх шена хастам беш верг. «ربنا ولك الحمد». Хастам бо-кх хьуна, хӀай тхан Эла. Хастам бо-кх хьуна, хӀай тхан Дела. Алий, Далла хастам бо ахь, ши куьг ойбо ахь. Цул тӀаьхьа хӀун до ахь юха? Сужуде воьду хьо. Сужуде вахча. «وأما السجود فأكثروا فيه من الدعاء، أي حري، أي أن يستجاب لكم». Сужуде охьавоьду хьо, сужуде вахар маьӀна хӀун ду? Кхин охьаваха меттиг яц хьуна, хӀай сан Дела. Баккъала а, хьо лекха ву хьуна, хьо массо а хӀуманал лекхахь ву хьуна, со лахахь ву хьуна, со хьан лай ву хьуна, со ахь бохург тӀелаьцна ву хьуна. Ахь тоьхна хила долуш долу дозанаш суна дозанаш ду хьуна. Ахь ма де аьлларг ас дитина хьуна, ахь де аьлларг ас тӀелаьцна хьуна. «سبحان ربي الأعلى». ЦӀена ву-кх хьо, лекха ву-кх хьо, массо а хӀуманал коьрта ву-кх суна хьо. «سبحان ربي الأعلى», олу оцу лайно. АллахӀ Деле тасбихь до ахь юха. ТӀаккха Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, и меттиг, сужуд деш йолу меттиг, Дала доӀанна жоп дала герга меттиг ю шуна иза. Оцу меттехь, «فأكثروا فيها الدعاء», доӀа сов даккхалушний, «فأكثروا فيه من الدعاء», доӀа делушний олий, АллахӀан тасбихь динчул тӀаьхьа, АллахӀе хьайна дезарг деха волало и лай. Юха цул тӀаьхьа иштта и ракаӀат шен чекхдаьлча, шен деш долу ламаз чекхдаьлча, тӀаьххьара, ويختم صلاته بتعظيم الله. Шен ламаз кхочушдеш, аттахьият дӀадеша волало иза. ووصفه بما هو أهله. АллахӀан куц хӀотто волало иза шен аттахьият ташаххуд тӀехь. التحيات لله. АллахӀ Дела ду-кх ша мел долу цӀенниг, والصلوات والطيبات. Иштта ламазаш, дика мел дерг, ويسلم على النبي, юха пайхамарна салам ло цо, ثم على نفسه, юха ша шега салам ло цо, ومن معه, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, аьлла, юха шен гонах болуш болчу массо а муъмин нахе салам ло цо, ثم على كل عبد صالح في السماء والأرض, стигалнашкахь, латтанаш тӀехь мел волчу массо а дикачу лайшна салам ло цо. ثم يعود للصلاة والتبريك, юха пайхамарна салават дилла волало иза, цунах къинхетам бар, цунах беркат доьхуш дӀаволало иза. ثم يستعيذ بالله من مضار الدنيا والآخرة ويدعو ما يشاء. Юха цул тӀаьхьа ша ламаз дерзадале, деа хӀуманах ша ларвар доьху цо. Дуьнен чохь хин долу Ӏазапах, эхартахь хин долу Ӏазапах, кашахь хин долу Ӏазапах, тӀаккха иштта фитне вогӀун волчу дажал зуламах, дажал зуламах цунах ларвехьа олий, АллахӀе деха дӀахӀутту иза. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, فالمصلي متحرك في رياض العبادة ما بين قيام وقعود وركوع وسجود وقراءة وذكر ودعاء، قلبه عند ربه في كل هذه الأحوال. Вай лайш тахана, иза ламаз тӀе и стаг АллахӀан лай дӀахӀоьттичхьана, и ламаз дӀадерзадаллалц АллахӀца зӀенехь ву и стаг. Сужуд дечу хенахь, хӀора цо мел еш йолу движение, хӀора цо мел беш, цо мел меттахь еш йолу межен шен маьӀна долуш Ӏибадат ду-кх и, ойла еш. Цундела, فأي نعيم أعظم من هذا النعيم؟ Цул доккха хӀун дика, цул доккха хӀун ниӀмат, хӀун дика хир дара? وأي حال أطيب من هذا الحال؟ Оцу хьолехь волчу стагал а дика хьолех кхин мила вер вара? ولهذا, цундела, كانت الصلاة قرة عيون المؤمنين, Делах тешаш болчу нехан самукъа хилла шуна цундела и ламаз. وروضة أنس المشتاقين وحياة قلوب الذاكرين, Дела хьехош болчу нехан, Дела везаш болчу нехан деган синтем хилла шуна иза, деган дахар хилла шуна иза, дог дийна хилар хилла шуна иза. فتثمر نتائجها العظيمة، ويخرج المصلي بقلب غير قلبه الذي دخل به فيها. ТӀаккха и бусалба стаг ша ламаз дина ваьлча, ша ламазна дӀахӀоттале хьалха хилла долу дог а, юха ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа кхечу кепара долу-кх цуьнан и дог. Муха хуьлу и дог цуьнан? بقلب ممتلئ نورا. Нурах дуьззина дог хуьлу цуьнан. وسرورا, ваккхий ву иза. وصدر منشرح للإسلام فسيحا. Шегахь долуш долчу ислам динца синтем хуьлу цуьнан, паргӀат волу иза. فيجد نفسه محبا للمعروف. ТӀаккха и лела дӀаволавелча оцу латта букъа тӀехула дика мел дерг дезало цунна, дика мел дерг ала волало иза. كارها للمنكر, Дела реза мел воцуш долу хӀума ца деза волало иза. ХӀунда? ويتحقق له قوله تعالى, Делан дош хьакъ хилла цунна тӀехь. Делан дашна кӀелвеана иза: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Баккъала а дан ма деза деш долчу ламазо хьарам долчух, эрча долчух стаг юха ма туху. Цундела, عباد الله, лераме бусалба нах, إن عبادة هذه نتائجها. И Ӏибадат вай ислам динехь долуш долу и ламаз дар, цуьнан стом и бу шуна. وعملا هذا شأنه بناء، والله نسأل أن يعيننا على ذكره. Оцу АллахӀ Деле доьху вай баккъала а дан ма деззара, иштта шена чохь стом болуш, иштта Делах кхерар шегахь а долуш, иштта нуьрах дог дузур долуш долу ламаз, дан ма деззара ламаз дар лойла Цо вайна. وشكره وحسن عبادته. АллахӀ Дала вайша деш долуш долу Ӏибадат, хаза Ӏибадат, массо а Ӏибадат тодойла вай. فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الناس, лераме бусалба нах, قال تعالى عن ذكر إسماعيل أبو العرب الحجاز. Хьиджази махкахь бехаш болуш болчу нехан массеран а дукхахболчеран да волуш волу ИсмаӀил хьокъехь Дала хӀун боху хьовсийша: وكان يأمر أهله أي قومه. ИсмаӀил хӀун деш вара хаьий шуна боху? Шен къоме омра деш вара иза. Шен къоме дехар дора цо: بالصلاة, ламаз де луш, ва нах. Сийлахь долуш долу Ӏибадат ду шуна иза, والزكاة, закат долуш, олуш вара иза. وكان عند ربه مرضيا، أي عمله محمودا. АллахӀан гергахь чӀогӀа АллахӀ шена реза волуш дика лай вара шуна и ИсмаӀил боху. ИсмаӀилан Дала делла долуш долу куц, сифат хӀун ду хьовсийша? Шен къоме ламаз де олуш вара иза. ХӀунда аьлча массо а пайхамар и ламаз болх сийлахь хеташ, и ламаз, الصلاة. لقد امتدح الله أباكم إسماعيل بأنه يأمر أهله بالصلاة. АллахӀ Дала Къуръан чохь ИсмаӀил хьахочу хенахь, عليه السلام, муха хьахийна иза? Цо дина хила долуш долу омра ламаз, иза хастош, иза хьахош вайна хьахийна ву шуна иза. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, вай элчано хӀун аьлла хьовсийша оцу ламаз хьокъехь: من حافظ على الصلوات الخمس, денахь пхиъ перз ламаз лардинарг милла валахь, ركوعهن, шен рукуӀ дан ма-деззара, وسجودهن, сужуд а, ووضوئهن, дан эца дезаш долу ламаз, ومواقيتهن, шен-шен хенахь хьалха ца деш хенал я тӀаьхьа ца деш, وعلم أنهن حق من عند الله, АллахӀан декхар дуй хууш, АллахӀ Дала шена тӀедиллина шен хьакъ дуй хууш, и ламаз шух кхочушдинарг милла валахь, دخل الجنة, и стаг ялсамани чу ваха шуна, аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. أو قال, кхечу риваятехь, وجبت له الجنة, ялсамани хьакъ хилла, декхарийлахь хилла тӀеюьжу цунна. Ялсамани чу ваха и стаг боху маьӀна ду иза. Цундела, عباد الله، إن لكم الخير الكثير في المحافظة على الصلوات. Оцу пхиъ перз ламаз вай лардахь, дан ма-деззара деш, валлахӀи, инзаре даккхий диканаш ма ду Дала вайна кечдина. فهو عون لكم على أمور دينكم. Вайна хаа ца хууш, вай дин белхаш тӀехь гӀо ма ду иза. Инзаре гӀо ма ду цуьнгахь, ودنياكم, вай леларехь, вай дахарехь доккха гӀо ма ду оцу ламазехь. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: واستعينوا بالصبر والصلاة, аьлла-кх вайга, шаьш шайна гӀо эшахь, и гӀо ламазций лаха шайна, аьлла цо. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, тахана оццул сийлахь хила долуш долу Ӏибадат дуьтур дуй техьа, хьекъал долуш волчу бусалба стага дуьтур дуй техьа иза? لقد حذركم الله, АллахӀ Дала хӀокху аятца вайна кхерам тесна болуш, вай лайша Дала хӀун боху: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Цхьа нах богӀур бу-кх, ламаз болх байбий бу цара. واتبعوا الشهوات. Шайн дегӀан марзонашна тӀаьхьабозур бу уьш. فسوف يلقون غيا. И нах кхуьйсур бу ша жоьжахати чу. إلا من تاب. Дохко а бевлла, тоба дина боцурш боху. Цундела, вай лайша, лераме бусалба нах, тахана и аят дӀахезча, муха Ӏийр ву хьекъал долуш волу бусалба стаг шен хенахь и Ӏибадат, сийлахь долуш долу Ӏибадат кхочуш ца деш? Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: من حافظ عليها, и пхиъ перз ламаз лардинарг, диц ца дуьтуш, يعني الصلوات, كانت له نورا وبرهانا. Оцу стагана нур ду шуна, серло ю шуна иза, и билгало ю шуна и бурхӀан. БурхӀан бохург ду, билгало ю и стаг бусалба хилар. ونجاة يوم القيامة, къемат дийнахь, кхана догӀун долчу къемат дийнахь хьалхавалар ду цунна. ومن لم يحافظ, лар ца велларг, عليها, оцу ламазаш тӀехь, لم يكن له نور, я серло хир яц цунна шен леларехь, وبرهان, я билгало яц и стаг бусалба хиларехь, ولا نجاة, я хьалхавалар дац цунна, يوم القيامة, кхана догӀун долчу къемат дийнахь. وكان يوم القيامة, къемат дийнахь хьаьнца хир ву иза, مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف. Вай лайша, тахана Элчано, عليه الصلاة والسلام, хаза нехан санна тесна кхерам бу иза. Кхана догӀун долчу къематдийнахь ламаз деш воцуш волу стаг ФирӀавнца, ХӀаманца, Убай бин, тӀаккха бин Халф, цуьнца, оцу баккхий динехь боцуш болчу нехан кортошца, оцу коьрта хила болуш болчу оцу нахаца цхьаьна хьалагӀаттар хир ду цуьнан бохуш хилча, и тоьар ма ду. Кхин хӀун аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته». Кхана догӀун долчу къематдийнахь уггар хьалха ахь йина йолуш йолчу хьан Ӏамал юккъехь уггар хьалха чоттаеннерг хӀун ду? Ламаз ду, аьлла цо. «فإن صلحت», нагахь санна ламаз болх хьан толахь, «فقد أفلح وأنجح», и стаг декъала хилла шуна, и хьалхаваьлла шуна, аьлла цо. «وإن فسدت», нагахь санна ламаз болх галбаьлла хьан балахь, «فقد خاب وخسر», и стаг дакъазваьлла шуна, цуьнан даха дог дац шуна, и хӀаллакьхилла шуна, аьлла цо. Цундела, «ألا وإن من أعظم صلاحها أن يخشع فيها قلبك». Уггар коьртаниг хӀун ду оцу ламаза тӀехь? Делах кхоьруш, хӀинца вай ма-аллара, оцу хӀора ламаза тӀехь вай мел беш болу болх, дӀасахьара, охьатаьӀара, хьалатаьӀара, цуьнан маьӀна довзуш, иштта и ламаз дар шена чохь хушуӀ долуш, Делах кхерар долуш и ламаз дар. «فإن الخشوع روح الصلاة». ХӀунда аьлча и Делах кхерар оцу ламаза уггар коьрта са ду шуна иза. «وإن صلاة بلا خشوع كجسد بلا روح». Ламаз нагахь санна шена чохь хушуӀ доцуш, ламаз деш стаг милла валахь, Делах кхерар доцуш, иза стенах тера ду цуьнан ламаз, шена чохь са доцуш долчу дегӀан чолхах тера ду шуна, аьлла цо. Цундела, أيها المسلمون، أن يحرص غاية الحرص على اتباع هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ЧӀогӀа сутара хила деза вай пайхамаран нийсонна тӀаьхьадазарехь, في حركاته وسكناته. Тахана эцу ламаза тӀе хьо дӀахӀоьттичхьана, пайхамар ма-дарра и ламаз дарехь, في ركوعه، في سجوده, хьо рукуӀе вахча хьайн оцу рукуӀехь там беш, وسجوده, сужуде вахча хьала ца вогӀуш, сих ца луш, тасбихь деш, АллахӀан доӀа деш, АллахӀе доӀа деш, وفي قيامه، وفي قعوده, ницкъ ма-кхоччу, Фатихьа дешшул тӀаьхьа Къуръан аяташ деша хьожуш, وأن يحرص على أن لا يتحرك إلا لحاجة, ламаза тӀехь дӀаса ца хьоьжуш, ламаза тӀехь дӀаса ца хьуьйш, ألا وإن من صلاح الصلاة أن تطمئن في القيام والقعود والركوع والسجود. Лераме бусалба нах, оцу ламаза тӀехь бусалба стаг синтем болуш, сих ца луш, паргӀатдар, и ду шуна иза, дуьззина хила долуш долу ламаз, Делах кхерарца деш долу ламаз, и ду шуна иза. Цундела, اتقوا الله تعالى, яккхий сийлахь волчу АллахӀ Делах кхера деза вай. Тахана бусалба стаг, لا إله إلا الله аьлла дин чу веана волуш волу стаг, муха хир ву тахана ламаз ца деш? Муха хир ву и санна волуш волу стаг, Дала тӀедиллина долу оццул шена чохь доккха маьӀна долуш долу Ӏибадат кхочуш ца деш муха хир ву? Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, вай дӀакхаьчча-кхаьчча меттехь, вай даиман весет дан дезаш Ӏибадат ду шуна иза. Оцу Ӏибадат тӀехь вай нис ца делча, Пайхамаран асхьабаш, رضي الله عنهم, царна муьлхха хӀума шаьш шайна юккъехь дуьтуш стаг гича, цунна иза керста ца хетара шайна, делахь ламаз дечу стаг бусалба дин чуьра араволуш ву-кх и олий, иштта хетара шайна аьлла долуш долу пайхамаран асхьабийн дош чӀогӀа кхераме ма ду. Цундела, лераме бусалба нах, оцу ламаза болх и чӀогӀа буй, и мел чӀогӀа вайна ваьшшина оьшуш буй, вай ваьш цо тодеш хилар, вай юкъара хьал цо тодеш хилар, иза дӀахаийта дезаш ду вай. Цундела оцу хутба юьххьехь ма-аллара, и ламаз ца деш волу стагана цунна бохург хьехам, и ламаз деш дуьтуш волу стагана бохург хьехам. Амма и дин чуьра араваларха, и стаг дин чуьра араваьлла бохуша, хьо кхайкхамаш а беша, хьоьга дӀаволало боху маьӀна дац шуна иза. Кхана Ӏуьйрре чохь волу стагана я цхьа стаг билгал а воккхуша, хӀара стаг, хӀан, бусалба вац, хӀинца цуьнгара зуда хьаяккха еза, цуьнга иза лаьттах волла ца веза, и кхаьллех дӀаволла веза бохуш, хьукманаш ма де. Иза къеданехь дита, и санна долу къеданехь дита. Зуда хьаяккха лууш валахь, къеда йогӀула яккхийта. Цкъа хьалха цо цунна такфир дале, цунна хаар ду къедан. Давабиту такфир хьожур ву иза, маваниӀу такфир хьожур ву иза. ХӀунда дитина цо ламаз, керстанал хӀунда дина цо, бусалба дин чуьра ара хӀунда ваьлла иза? БахӀана хӀун ду, массо а агӀор тӀекхиъний бен хьукам дийр дац цо. Цундела оцунна нийса кхета деза вай. АллахӀ Деле доьху вай баккъала а, Шех кхеринчех дойла Цо вай. АллахӀ Деле доьху вай баккъала а, нийсонна тӀехь мел воцург АллахӀ Дала нийсачу новкъа тӀе воккхийла. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.